күн жыл көстүбекке көтер. Сыл конук бардар барар. Бу боола турар барта улан урукку болар. Будан теңге бұралыяр. Аспыт кем дораннарын истен арай, сұрулан қалбыт коластырка. Ұғыллы бұт, ұмныллы бат. Сахара детін фонды тұттан анал бери. Народ таланна грыгда, мелодийга, артыга, Христофор Максимов ыллырын урутта билегинда жон сөбүлэнистер. Огу хылжан тулая калбыт, анал музыкальна үйрэ сохрэрэ билеля мелодийс болбут, Саха Республикатын народной артыга үрдүк атын ылбыт, Христофор Максимов тугунан концерт очерканы кене бир иделяга Виктор Никаноров тыгынча 1979 сыллахы билемнэвдэ. Ону Саха Радиатын фонды тыттан программалтыр бүгін истеқыт, ол кенне композитор Давид Салиман Владимиров бұрқаға дед музыкальный поэмыты. Білген народ таланнаға Христофор Максимов тұғынан бері. Самодетельный композитор Христофор Максимов айрулетін тұғынан концерт очерканы бері. Ити Петр Табурок аптылыгар өндүрүскө тетейбет тенрыны мотивин айбыт автор бетин толурутун радионун истечилери Эдердин Эменнин, Кыралын Улханнын Сергегали, Юрек Отистивиккетигер Сарбахтаан суок. Саха сыр народный артуя, Саха бастакы биллиле самодетельный композитора, Тапталлах рыгыта Христофор Трофимович Максимов айбыт айымнеларын, Лавыт рыларын Сергегали, Юрек Отистивиккетах Саха кехите, арағы суық болу. Ол күрдіккіні дуығы мұнты үйтін чәбдігірдер, сүргені көтіғыр, керегі ғойырырылара театрдар, клубтар сыналығыр, эфирге жүрігі күтіллалар. Христофор Трофимович 1917 ғылаққы мұсыстар ағыз күнігір, Аммар үйінің солғатшын әлігір түрәбіті. Кені түйет састағыр ағатын, Ревком чиленін банжиттар өтінілір бүттірі. Банжиттартан Кыры Христофоры нехилек жадаңы жоны кестен сахиран бұйға бұттар. Жеті күрдік Кыры Христофор өлірі лүттен куатан, арылыяр амма бұқытын үлгілі құтыттан иен, ұйгылақ кітілігар ұлатан,
үтүөға кереғат ардыған ұлаппыт. Ағата нехлегір білдер көстері рүйіғыт тойықсы тәбітегі. Оны батығын кене туняған қатаран Кыра Христофор рүйіғыт болылаппыт. 1939 сыллаққа Аммар үйінің культура жетін, Усран салаячытның дәлі хүлджен Христофор басты күрелерін ұлан, істәтчілер істің бігірі білдерін ұлбыта. Олар істергер Саскы Хасвердан бастыкы кандидат, отоқсуатчы рүйата онтан датын рүйелері айылан, отчытау клубтарға ағар балағанларға ұлланмыттара. Христофор Максимов 1939 сыллақтан мәңі қаңылыс рүйінің ағы бастыкы государственны қолқуғыны театрға, 1904-1 сыллақтан Джокускайдағы Саха государственны театрға, 1904-дені сыллақтан 4-9 сылға дере Нюрбатағы 2-кіз қолқуғыны театрға драмар түйін өлелебіде. Христофор Максимов театрдар бөлелі сылларығар артыз, оны рөна ячы, үрюғыт бұғытынан республика үгіс районырын көрәтшілерін, істәтшілерін тұта бачы долғып бұта, сүргелерін көтіқ бұта. Ордук Нюрба театр гүлдәді сылдырғар баяңа Нюрга үйренен ұрғаларын баяңдығы холлақ ұлыр бол бұта. Еті кәмін айталавыт маңнагу чутал бары, кырдал күйха, тапталлағы мата, анысқа, онны датын ұрғаларын ұсыран самадетен ұскыттыл ақтыра, оны ағын идәтей бітір ұғыттар, уастырыттан түхірбәк қаллан бар бұттыра. Петр Тубру қаптылығар кырдал күйха. Толроллар Российска Федерация тюлях сахасын народнар тыската Анна Егорова, онна Лев Попов. Сыллақтан бейін ағы сылғы дере Христофор Максимов мәңі қаңғы сүрген ұғары культура жетін ұсыран салай ашытынан үлелер. Эти сылдарға кені Саха советская литературатын түріттәбет Платон Алексеевич Аюнскай, Саха народный поэттыры Эллей Күннік Урастырап, Семен Данилов, Саха народный сүрген ашыта Амматчығыя Архыпа Бағынскай, Чағылған, Пантелеймон Тулағынап, онна татыттыр қоғаны ұғары Рематыбынаян сүйістен тақсыр өні түрәбіт нұрғытығар тарқап бұта. Амма чығын тұлғар маңнай көч ұтал бар. Толырар Анигина Лейна. Oh,
Пынчы тоғыз сүз бияна қысыллаққа Христофор Максимовқа сақа сысыр үтелі қарттығын бачуаттаға тәңірілдер. Білігін істің Меладис бетін толыр ұтығар, Григорий Даниловтылығар қайдақ-қайдақ бағайны ден үріні. Yala bedu wala me pun kana rafat bu allah munna re bu ma be qaran wa munna be ey ja qaina wa bu di rida hai qanni gari qarida be adarul bot yare tan ere danari mahna an bien sarak spedila bolbo de yati nana yanka bolbo el ja yama nahan tai dagan yaru gur ga usta kiya ai Güleydiler, salgın kayanda nanalar. Olu sedde sigeller, rejim tanak bühle. Ey can, bel serki billeğe, etir kata yükürdüğe. Bahtiyan balin karustum enti te garjati hame kuha kustum qalkuye ranum men waskuye ja qaytaq man nilerine qaytaq qaytaq bayene Христофор Трофимович төгеді музыкальный бүріға соғын үйін. Айылға барақсананан бір бітталанынан қоған тылын үз қоғаныңы сөпті бәхіндерін топсағай, қамсы тұрыры ритімнәқ, өйгі қатының түрелер айырын тағынан музыкальный пьесалары, оны ағын хореографическі сүйті күрдік, ұстық музыкальный әйімнігі күйін қолым мұта. Ол күрдік үйе білігі государственнай көсілді театргар үлелі үлген, врач-хирург Астанинның Степан Дедескинов күн таға ден хореографическі сүйті музыкатын айбыта. Кенер елірі матыптыра сақы фольклоруттан селістіақ, түріттіақ боланнар, композитордар улақан бөдің симфонической емелергар түріт түхі материалының болдылар. Ол күрдік Гран Григориан Лакут Онинюргухын оператыгар, Жзикжит Батуев Чурумчуку балетыгар, онна сақа сегір олықта композитордар симфонической емелергар Христофор Максимов үгі сүрелерін матыптыра туғынылынылар. 1962 жылдағы үле тапталыр елері ден кені бастықы авторскі елерін қомұрынюға тақсар. Қомұрынюға атын күрдік үле оны таптал туғынан сақа сүрен үрені таптатшылары таптан ұлдыр елері кетбітті. Білігін істің сақа тапталлағы рейта Лев Попов толыр ұтығар, Павел Денис әптілігар қолқоста қадуаттар ден үрені. Gamanin terer kajin ittadar galta ila gadorda siratar kambayi atinga terala digi bolabu olqosta qadwatar Sariyat kaymahu kan yere eğitin ettin Ayıl hayır dar Bahir kisten Katipten sonlanan Kurdu bu yünlerdi Dihi gip ola bu Olkotta kodu atar Senin ormanı şimdi gün solar Komuna vatlar kaygaha gün dert Eğer canın niger iridin
şerdebit Gigi bolabit Olkotta kodvatlar Her gönüm yürün Terel kez yehin Kütteder yigelse Yüleğe coğurda Iraklar kambayın Atiye gölele Gigi bolabit Тынчы тогыз сүз 612 сыллаққа Христофор Трофимович Максимовқа саха сыр народны артыгын бачоттаға тәңірілдіпті. Инакенти сосын тыла бірігедір марына. Сыллаққа жолыгинден иккис авторский хомуруниға тақсыбыта. Бу хомуруника жол юрю туғынан барыта уанағыз поэталларгар түрден бес реталылдан бәчәттәмеді. Истин автор талыру тугар инакенти сосин талыгар мәттәне тәттәне нидере денырыны. Mettete tettete mitekey, meleder seleder mitekey. Atlan kötüse neredeğe, atlan bibiten isteğe. Kimere kuterin sereyir, kimere kimini kiyeteter. Mettete tettete Tete mi tete, meleder seleder mi terey? Şiğa şebilir sederim, şiğa bağlayan kör şiğa. Karına karaka tırımına, kapkara gümünan tırımına. Mettete tete mi tete, meleder seleder mi terey? Nami garata mi garata taran matar bayatun kuwa omonon talanan paharan obuyo gutanu ruagan Mettete tettete mi tetey, melegar selegar mi terey. Mentere emtekin anlamam, mağalay tomolun yürüdümem. Kötü tani hara kahümle, kartı her gün diken bu kelle. Kartı her gün diken bu kelle, bu kelle, bu kelle, bu kelle. Дети курды Христофор Трофимович киге катрер дәрнимата күйскә хайдыбыт. Долларын мастерствоны дегеттер бағалавы полан истәчілін сүрәктәрін абылыр жоғында.
Истин авто торутугар Пётр Тобру каптылыгар бесиге кабары бит ден рыны. Tortue de la gaieté née, tu voulais que les bêtes aient à tordre, par à tordre, quand t'en fais le gars, bois la gaie, caille la bois la gaie, qu'en كتسك كبساتي قبارات بلسي قبارات كي صلقنا ويدارار دا كان لبس قادي بداي بي آه توردا بارا توردا كل براتي هن كربتم دو كل باشي هن كربتم دو كم تربك كتسك بلر قوردا كبتات يقى بارات بلسي يقى بارات سلسطين انسلقنان سريب الطام سلاموران اطردا براطردا Toqaraq tapti kardam Toqaraq manmaqtam Kam kerabakka katasakkan Sultak bula namaham taban Kapsati yaqqa barata Dilsi yaqqa barata Моисей Фимов Талагары Рюне. Yeah, boy, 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 yeah,
Кини ыры мелодиятын коганыс-коганыттан аттаран, сыгыры тутан, үттен қаннан музыка көмүс дорғанырынан орсуннан көтөтөр жоғырынан бар мелодистарттан, самодетельный композитордастан оғылытчы местаға турар. Ол күрдік кенергаларын истолыран киен кон санағылдырығын, сүрағын бөрін сылағынан нөлейер. Дуғаны қоған тылын, оны музыка дорғанын тәңі жөрелер жоғырдақ болан айыры бет. Роман атласып тылығар әйе қолуба, толар бұта Василий Дмитриев. Самодетельный композитор Христофор Максимов айырлетін туғынан концерт очерканы. Авторы Виктор Никаноров, редактор Николай Жолобцов, режиссер Светлана Лина, звукооператор Любовь Ли. Бастывылай стәчілер бит әйге тұхынча 979 сыллаққа әпенгі тақсывыд берін әйттігіт. Аны білігін саға сірін кітары ұқса сібәстіғ Москва Корот Олақтауға білілі композитор Давид Салиман Владимиров бұрқаға дент музыкальный поэмата. Дирижер Николай Михайлов. Thank you.
күндістәшілер бет әхі композитор Давид Салиман Владимиров бұрқаға ден музыкальный поэматын әхіттігіт. Манан Сахара дейтін фонды дыттан программы ұтын түміктүй бүт әтенгі болын әперге күрсе қадері. Сахара дейтін көміс фондыда.